skolan. Är det vid skolan? Krakkar, ekki læti. Hey, hey, ég fékk svona snapchat. Það frá Telmi. Það fræða stelpan í bekknum. Það leiðilega. Mjög. Guði, þú kemur hér. Hvað er þetta? Ég veit ekki. Sæði einhver skólastjóra? Nei! Já, blessa, Lúkas er það ekki. Jú, jú, gott að vita. Hei, herra, við erum við skólastjóra. Já, kom til sæl, Gabriel. Já. Ég kom hér því að svori minn er búin að vera lagður í stálsta einelti á netinu. Á netinu? Já, fyrir hvað var það? Nei, ég get nú ekki sagt það. Netinu, já. Hvað er það? Hvað er þetta? Ég er ekki að hálfa mér. Hvað er það að klaga? Klefiskjóða! Klefiskjóða! Já, við í skólastjórn hefum komist að því að ákveðnir nemendur hafa verið lagðir í einelti. Hvað er eitthvað til í því? Hvað er talum? Við höfum aldrei gert það. Þær gerðu það víst. Herra skólastjóri. Nei, nei, við gerum það ekki. Þeim meðið þá bara að fara. Hæ? Allar leifaðum að fara. Ekki einu sinni eftir seta. Þú sýttu bara eftir í gafið. Þessi stúlguður. Ég er með sorgar hettir. Gabriel var að deyja núna. Pabbi, ég lagði þér í einelti á netinu. Pabbi, ég lagði þér í einelti á netinu. Pabbi, ég lagði þér í einelti á netinu.